Ja gut. 1 Millimeter größer. Ja, Farah, bin wieder da. Ja, pass auf. Jetzt kann ich. Wo war denn das? Da waren wir. Die Mauer hauen. Kein Vergleich zu eurem alten Schwert. Schon, gell? Wo sind wir? Man sagt, dass der Palast auf den Ruinen eines Älteren erbaut wurde. Aber ich hielt das für eine Legende. Was machen wir jetzt? Ja, gute Frau, was machen wir jetzt? Sie zumindest nix, aber ich darf springen. Ich geh schon. Nein, geh weg. Ja, so, mir hat doch einfach. Ja, pass auf. Sie ist da unten reingekrochen, gell? Wo ist denn rausgekommen? Festhalten, ich komme. Und dann springen wir halt. Dann springen wir da mal. Ja, pass auf. Die Königsdisziplin, der Wandsprung. Da musst grad rechtzeitig drucken, gell? Dann schaffst du'n. Hier bin ich. Bleib dort. Ja, da is. Ja, Baby. Wie kommen wir denn um? Unten rum. Unter euch ist ein Vorsprung. Ja, gute Frau, bin schon da. Da seid ihr ja. Was sagt der? Der bescheuert. Ja, so mal her. Bleibt da gar nicht auf. Bitte. Ihr Käferlein, ich komme. Ich hab euch vermisst. Vorsicht! Ja, pass auf. Gute Frau, ein Schlupfloch. Extra für die. Hopp, rein da. Da, ein Spalt. Ja, und der Prinz? Wo muss denn der hin? Da oben? Hier bin ich! Oh. Schafft ihr es? Bleibt auf dem Schalter! Und, hammer schon. Ihr habt's geschafft. Ja, was hammer dann da schon wieder? Ein paar Gegner. Hallo Freunde. Der Prinz des Hauses ist da. Oh, wo sind die wieder? Au! Ja, so mit der lästig, ja? Ja, Farah, das war's noch nicht. Gibt ein bisschen Nachschlag. Guter Nachschlag. Hinter euch! Helft mir! Hey, fix, ich hab keine Zeit für. Prinz V hat andere Sorgen. Ja, so, mir hört die steht, jo. Ja, so, mir klappt das, hä? Was das? Scheiße, natürlich nicht. Und ich bin fast tot, gell? Meinem Leid. Jetzt sind wir tot. Wo sagt er? Du bist schon hart. So war das nicht. Scheiße. Das war mein Ruin. Aha, die blaue kann ich nicht bespringen. Dann eben so. Geht genauso. Und der erste Nachschlag. Ja, die Sicht ist wieder wunderbar, gell? Sehen du ich nix. Rein gar nix. Helft mir! Nein, ich hab keine Zeit dafür. Okay, Leute, das war die zweite Welle. Und die dritte folgt zugleich. Selbstverständlich. Die fix schlechte. Hinter euch! Wohl. Au! Wie schaut aus? Ja, so mie klappt das, ha? Dass es widder nich abreißt. Die Katastrophe. Ja, Kumpel, woll verkehrt. Scheiße. Hinter euch! Hinter euch und vor euch. Hier noch. Kumpel, Schicht im Schacht. Ja, die Gegner werren zum Problem, gell, wenn du die nich heilen kannst. Gut, beim nächsten Mal fangen wir hier an. Okay, Buam, ich dät sagen, beim nächsten Speicherpunkt machen mer eine Pause. Eine gepflegte. Pass auf, wohin? Da eine. Was? Wie schaut denn aus mit der Brotzeit? Da is. Eine echte Prinzenbrotzeit. Wir müssen die Tür öffnen. Sucht nach einem Schalter. Er sucht einen Schalter. Da liegt er doch. Die Tür ist offen. Ich gehe rein. Nicht! Wartet auf mich! Ja, was haben wir denn da? Ja, mir sagen, es gibt einen neuen Gegner. Einen lästigen. Alter. Und ab damit. Moment, Geduld. Ja, so mie klappt das, ha? Helft mir! Nein! Ich hab meine eigenen Probleme. Ja, der Macker, ha? Ja gut, war schon mit dem. Sind wir hier? So rüber, gell? Ja, was sagt er denn? Er spult dich zurück. Der bescheuert. Nein, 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 das war so. Ja, der, mir sagen, ein Fehler in der Matrix. Aber gescheiter. Au! Oh Gott, ich seh gar nix. Ja, die Kameraführung is aa für en Arsch, gell? Oh Gott! Hinter euch! Helft mir! Feuer für oben. Schau, das war's das noch net, gell? Achtung, Brotzeit. Oh, so geht's e bissel schneller. Helft mir! Ich hab do meine eigenen Sorgen. Ja, der mir sagen, sie is gleich kaputt, oder? Die blöde Kuh. Ja, sag mal, gute Frau, was treibt die do ummert? Die schiebt mer die Nummer. Ja, Buam, der nächste Speicherpunkt. Do was versteckt? Net, oder? Ja gut, ja, mir sagen do mal speichern. Gut. Beim nächsten Mal fangen wir hier an.